الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aziya onorar muúntun bouwainde nizor zamai ókkolor naformani goródde óile, bouwainde zamai ókkolor hotá no manedde óile, córiyote naformani goródde bouwain híinore thík goríballa buli, uzu goríballa buli, keén keén goríballa hoiyé dé, hotá híinore sáf goríballa buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, bouwainde nizor zamai ókkolor naformani goródde óile, bouwainde nizor zamai ókkolor hotá no manedde óile, Allah subhanahu wa ta'ala Qurane Karimor Suratun Nisar 34 lombor ayator mazé naformani goródde bouwain híinore thík goríballa buli, naformani goródde hotá no manedde bouwain híinore uzu goríballa buli zamai ókkolore tinnó torika dahá di. Ek lombor torika óiye dé, Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé dé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فعظوهن. Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé dé, tuáñra zamai ókkole naformani goródde bouwaindóre Qur'an edde hadisottú nosíhot goró, waaz goró. Tóile añárar bouwainde zodi añára zamai ókkolor naformani goródde óile, añára zamai ókkolor hotá no manedde óile, añárattú Qur'an edde hadisottún naformani goródde bouwain híinore waaz nosíhot gorá foribó. Zodi añára Qur'an edde hadisottú waaz nosíhot gorí no zanidde óile, ulamaye keram ókkol matani zaiyóre Qur'an edde hadisottú waaz nosíhot gorá faiyum. Zodi waaz nosíhot gorí baade yó uzu no ódde óile, waaz nosíhot gorí baade yó zamair naformani gorát táki goi de óile, zamair hotá no manát táki goi de óile, dui lombor mazé Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé dé, واهجروهن في المضاجع. Tuáñra naformani goródde bouwain híinore gúm zade kamra híyanor mazé, rum híyanor mazé alida eri di félo. Yían mani tuáñra naformani goródde bouwain híin loiyóre ek kamrar mazé tákiyóre, ek rumor mazé tákiyóre, bisánoré alok goríyóre táko. Tóile añárar bouwainde zodi añára zamai ókkolor naformani goródde óile, dui lombor mazé añára ek kamrar mazé bisánoré alok goríyóre tákiyum. Zodi bisánoré alok gorí tákonor baawujud yó thík no ódde óile, bisán síra táki baade yó zamair naformani gorát táki goi de óile, zamair hotá no manát táki goi de óile, tin lombor mazé Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé dé, واضربوهن, tuáñra naformani goródde bouwain híinore maro. Leháza añárar bouwainde añára zamai ókkolor naformani goródde óile, tin lombor mazé naformani goródde bouwain híinore añára mariyum. Tóile córiyote bouwainde nizor zamai ókkolor naformani goródde óile, nizor zamai ókkolor hotá no manedde óile, e naformani goródde bouwain híinore thík goríballa buli e tinnó torika dahá diyé diya. E tinnó torika dahá diyé de iín baade yó no ódde óile ar uggwá torika asé. Allah toufik dile ar ekkán video boyan goijjum añí. Ítalla báiyain ókkol, añárar bouwainde añára zamai ókkolor naformani goródde óile, Allah subhanahu wa ta'ala e ze thík goríballa tinnó torika dahá diyé, uzu goríballa ze tinnó torika dahá diyé, e torika iín goríyóre añára naformani goródde bouwaindóre thík goríballa buli cesta gorim báiyain ókkol. Acá gorí eddulla añára beggúne sáf gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.